Kɔn ɛ ti ci gɔ̱a̱r ɛn ɣöö every country ɛ multi, every democracy country la jɛn multi party system. So la tëëkɛ party ni ti ŋuan rɛydɛ ti la cieŋ bä kɛ mal. Ci mɛ la kuth ŋuan bä kuth guur la ka pal rɛydɛ kä ca lar kɛ lo̱k kɛ kuoth mɛn ɛ wec mɛn ɛ kä wec mi lɛt kɛ democracy. So jɛn i̱ guɔ̱ɔ̱r kɛ mëëdan gan Macar kɛ ɣöö lɛt kɔn kɛ democracy. So dee jɔc ɛn ɣöö dee party ni dee ŋuan. Jiɛn ram mi kac dɔɔr mi bi ben la gua̱n köör ba ram lar ɛ kɛ thok dee cäŋ wa election lat kä constitution run ya lɛl bä rɛ cuŋ ca jal lo̱k kä wec mi lɛt kɛ democratic. Inɔnɔ. Nɔmɔ cɛ dee nyoth ni wä biɛl kä gan Macar. Ɛ nyɔk mi wä kɔn kä ta̱a̱ bi ben tuɔɔk ko̱r ɔ kɛ ko̱r 2025. So ko̱r 2025 exactly tuɔɔkɛ ni ɛ tet kä tuɔɔkɛ Salva Kiir Mayardit. La symptom ti nyoth ɛ bi ko̱r bɛ tuɔɔk ci mɛ dee luɔc ni jɛ jɛn gat rɛydan mi dɔ̱ guic kä lany bɛ guic. Ɛn kuay ciötdɛ ku kɛn cɛŋ kuɔth kɛn ciötdɛ kɛn ɛ mɛn cin cɛ thiec ni ɛ baaŋ. Kä kuay surdɛ ku kɛn rɔ sur cɛ nööŋ sur Taban kulɛ jɔɔc ni jɔwdɛ. Ku kɛn ɛ tɔ̱ bɛ ci ka raan a nhɔk ba ŋa̱c ku yio̱w lɛ cam pɛl kä lo̱k ŋa̱c ji̱. Nɛmɛ bɛ la̱t i̱ la ko̱r ɛ rom kä Nasir ci duŋ Riɛk Macar. Inɔ ci duŋ Riɛk Macar duni ɣöö kɛ ta̱a̱ kä ɣöö go̱r kä ɣöö ba mal ba däk kä ɣöö ca ŋa̱c ɛn ɣöö ci gua̱a̱ implementation rɛy thiak. So jiɛn i̱ ba mi tuɔɔk ko̱r. Ala Salva Kiir ŋäc kɔn ɛ mal däk ni kä ti nyin ŋuan. Mal ɛ lat kɛ kɛ 2000, mëë wä na rɛy kɛ 2016 ci wä ben däk. Ala mɛ mal 2018 mɛ kualɛ cɔl ɛ revitalized peace agreement. Ɣöö tëë mal ɛ a däk nhiam cua kul ni mal ɛ mɛ kul ben nyɔk a lat. Inɔ. Kä mal ɛ nhiam ɛ da̱kɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛ jiɛn ɛ jiök ta̱a̱ banɛ nööŋ Riɛk, banɛ bɛ näk. Mi canɛ bɛ näk bɛ cu ben la first vice president. Ɛŋu lɛl jɛ nɔnɔ mɔ, ɛŋu däk kɛ Riɛk ɔ? Ɣöö ci Riɛk lar bɛ rɔɔdɛ cuŋ. Ɛŋu lo̱k ɣöö cuŋ na rɔɔdiɛn kɛ jɛ mɔ, mɛn dee ran rɔɔdɛ a thiec kɛ jɛ. Salva, ɛŋu lo̱k ɣöö lat kɛ election, kɛ jɛ nɛ royal nhɔk jɛ. Ɛ ji̱ South Sudan. Kömi nhɔk jɛ ji̱ South Sudan dee rɔɔdɛ cuŋ dee election dee allow. I̱ yɔ mi election lat i̱ ca ku nhɔk election mi free and fair. Mi yur ram mi kä raandɛ, ram mi ci jɛ kɔ ku compete dee cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛɛl. Ciɛŋ kɛɛl dee raan cu däk kɛ election nhiam nɛn diaal ku raan ben la riabɔl dee kɛ cu yiëëth. Ɛŋu lo̱k Salva Kiir ni wä lat kɛ election? So nɔmɔ la bɛ rɔɔdun thiec jɛ jɛ bia kul tekɛ ku yɛn nɛy den te kɔr Kiir ku yɛn kɛ lɛ defend. Inɔnɔ. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö wut mi cɔal Taban Dɛŋ. Thilɛ kuäär mi go̱o̱rä. Mi wä kɔn kä thuɔ̱k. Thilɛ kuäär mi go̱o̱rä. Ala Taban mëëdan ɛ jiɛn ɛ Pagak. Mëë tuɔɔk ɛn ɣöö bɛ jiɛn. Ca ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ Riɛk cɛ kɔak. Mɛ Riɛk ca lat ɛn ɣöö ji̱n ɛ Taban a ci wä. Gua mal ɛn wa lat ɛn ŋa̱t mɔ. Taban mɛ tëë mi lät ɛ. A duɔth ɛn gua mɛ na wä la tëë ɛn kui̱c mi. Kɛ ɣöö mi wä diɛl ni mi wä tuɔɔk dee kulɛ ben käp gua mɛ jay ɣöö. Ɛ jɛr ala tëë ti ka ɣöö. But cu Riɛk a lar yɛn a ci duɔth a wä. Kɛ nɛy tëë kɔ̱kiɛn ɛ diɛw ɛ ci thia̱y. Kɛn diaal ca ŋa̱c. Ci Riɛk wee na wakä kä na kä naŋ kä Jubɛ. Bi nɛ Salva Kiir wä duɔth kä Jubɛ bi nɛ kä bi wä luny raar kɛ kɛl kɛ ŋa̱c jɛ thilɛ mal wa lanɛ. Bɛ wä tuɔk la Riɛk. Riɛk ko cɛ rɔ commit ko cɛ rial kɛn wä mi lat nɛ la thuɔk. Cɛ rɔ lɛl la cɛ dual ko ti Riɛk bɛ wä jek gua̱a̱th in wee thi̱n la wee kä Salva pa̱ny ŋäcnɛ ɛ wa näk ni jɛ. But bɛ guic ɛn wä bi kuoth ɛn ci rial kɛ cuŋ kä nɔmɔ kɛ lɔcdɛ kɛ liw bɛ wä kɛn. Jɛn ɛ kul tekɛ riɛt kɛ ɣöö a wa mëë kul a lar jɛ rɔ lat. A wa bi nɛ Salva Kiir bi wä dɔth kɛ Salva Kiir bi nɛ kä bi wä luny raar kɛ kɛ. Ŋɛɛ jɛ wa tɛr ko̱r thilɛ thuɔk wa lat. Duni wä ko̱r ca lat ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛn ko support ni democracy. So cɛ dee lo̱k mi cɛ lo̱k dee mëë dan dee lɛ la cɛ ku ca tɛm. Cɛ ku a tɛm. So dee lia̱a̱ mi di̱i̱t dee ben. Jɛn a la lɛ dee bum ko̱r dee lia̱a̱ dee kuɛ kä nuɔɔr kɛ nɛy ti kɔn i̱ ti kɔɔr. Dee lan i̱ duɔɔr democratically or peacefully. But ci Salva Kiir kulɛ nhɔk. Ku Salva Kiir la ɣɔn ku a naŋ ku a la ku. Kä ci Riɛk lon ɣöö ku duŋ ɛ ku mɛni Riɛk bä cɛ dee lar Salva Kiir cuɔ̱ŋ rɔ. Dee i̱ go̱o̱r rɔ dee mɛth mi nɛ kɛ tiath dee kɛ rɔ ku kual wä dee duŋ ni wa ben kɛ ko̱r. Kɛ ŋäc kɔn ku ɛn wä la lat kɛ ti kä history. So ji̱ raan mi go̱o̱r ɔ bi tekɛ correction ki bi tekɛ mi bi support. Kɛ ji̱ raan mi ŋuɛt mi ŋo̱r ku ŋuan bi support kä ti kɛ good reasoning. Ku ca lar ɔ thil mi dee raan support ɛn raan bi dun mi lɛny to bi support but bi tekɛ reason to go ti bɛ provide ti bi na satisfy kä social media. Ba cu ŋa̱c inɔ mɛ lɛ ti thuɔk. Mi la i̱ ben thiec kɛ bi te ŋa̱k. Kui̱ background kä mɛn ku support. Kä thil i̱ reasonful. So gua̱a̱ mɔ ba i̱ classify under wec ca i̱ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r mi cam kiɛ wat ram mɔ. Inɔ. Kä tɔ̱tɔ̱ ci kɛn go̱o̱r ɣöö dee support kä politic. So politic la support ram mi ŋäc i̱ bit go̱o̱r mi gɔaa mi bi jek mi bi benefit bɛ ben ŋun. Kɛ personal interest. Nhɔk nɛy ti ŋuan ɛn ɣöö mi personal mi ku mi bɛ benefit ni ji̱ dee i̱ nhɔk. But ji̱ raan mi pɛli nhɔk ni mɛn bi public kɛɛliw. Ko̱o̱ŋ public bi nɛy diaal bi nyuur peacefully mɛn ni ji̱n bä ji̱ ram kɛl kä public bi cu gɔaa kä kɛɛl. Cu nhɔk ni gɔɔydu kärɔa kä public ŋot jɛ ko̱o̱ŋ mi public ŋot tëëk riɛk ki community dun wëë ŋot tëë cucɛ. Ɛn ji̱n bɛ cäŋ ci duɔ̱ɔ̱r jek kärɔadu bɛ ŋot mi ji̱ ram tëë jɛ bi nyuak kä kɛɛl bɛ ciɛ thim mi jek. Inɔ kä ɛn cuɔ̱cdiɛn ɔ mi näk ni kɛ bɛ i̱ disturb ni gua̱a̱th ti thi̱n ko̱ ba tɛɛ wat mi ba wee a nak a thi̱n. Inɔnɔ. Ɛ la wut mi cal Taban Dɛŋ cɛ go̱o̱r ɛ kuäär go̱o̱r ni vice president kä ta̱a̱ ɛ dan ilɛ ti go̱o̱r ni ɣöö na wä rɛc. Ba riɛk wä näk ko̱ riɛk go̱o̱r ɛ wä ba election la riɛk ɛ cäŋ mëë loc rɛy la vice president loc rɛy la wä kɛ lead ni election bɛ rɔ dhil cuŋ ŋot ɛ kä riɛk mëë dan nɔ bä rɔ cuŋ bi duŋ wee a fail kä ɣöö dee president dee ka̱n kɛ election. Kä jɛ lo̱k Salva Kiir ɛ puɔ̱ny nɔ. Taban cɛ lar ɛnɔ mi kɔn riɛk näk bä loc rɛc la vice president a gua̱a̱r riɛk bi cu ti nhiam thil ram ba yɛ lɛ cuŋ ko̱ cɛn bi nhɔk a lat kɛ election. Ɛn tɛɛ jɛn ci pɛlɛ. Ɛn tɛɛ mɛ ca ku wee gɔ̱a̱r kɛ naan tɛɛ ci Salva Kiir ku lar ba election ba lat. Ka̱n ci cɛ rɔ gɔ̱a̱r ɛn tɛɛ ɛn Taban. Cɛ rɔ gɔ̱a̱r ɛn tɛɛ mɛ kä wee bec rɔ cuŋ kɛ election la president. Köö dee rɔɔd wä gɔ̱r köö riɛk ja luaak. Ɛ nyɔk bä, ɛ cäŋ ti riɛk raar. Ɛ cäŋ ti riɛk raar. So thilɛ mi yɛrɛ kä jɛ köö ca cuŋ na ba ja̱ŋ kɛl cuŋ ba nuäär kɛl cuŋ ba ram kɛl cuɔ̱ŋ ɛ do̱r. Ɛ cäŋ nɛy ti thousand dee rɔ cuŋ ɛ do̱r kɛl. Rɔɔd ɛ kuɔ cuŋ ben. Kɛ nɛmɛ rɔ gɔ̱r piny kä election. Ji̱ ram in ruac kɛ kui̱ Taban, Taban go̱o̱r ni kuäär ti mi dee lat mi thuɔ̱k. Rɔɔdɛ cuŋɛ, rɔɔdɛ gɔ̱rɛ piny, ɛ party dɛ gɔ̱rɛ piny bɛ rɔɔdɛ alɛ ni la president bɛ ŋa̱t dɛ naŋ raar, bɛ campaign dɛ naŋ raar mi bɛ tuɔɔk. Cɛ bɛ tuɔɔk. So kɛn tɔ̱tɔ̱ ɛ kɛn kuɔl nyoth ni yɛn, kɔn cuanɛ baŋ support, kä cuanɛ baŋ kok thi̱n mi thil luɔt, mi thil reason, mi gɔaa. Ciɛ nyiŋä ti mi ji̱ raan kuc mɛn kɛ loc ber kä social media bi lar ni Taban mɛn cɛ rɛ cuŋɛ jɛ ɣöö te nɛ mɛ nɛn bi mɛn bɛ resonate. Kɛ ɣöö jɛn go̱o̱r ni ɣöö daa president kɛ ɣöö ɛn kui̱ support kɛ ɣöö daa president ci support kɛ ɣöö ji̱n Taban bi te kɔr jäŋ ɛ ban ja̱ŋ guɔ̱ɔ̱r kɔn ji̱ kɛ ɣöö ja̱ŋ i̱ cian jiääk. Ɛn lot ni ɣöö Taban daa president kɛ gua̱a̱r ikä. A kua president kɛ gua̱a̱r ikä rɔaadɛ kɛ ɣöö nhɔk tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri jɛ ci mɛ nhɔk i̱ rɔɔdɛ cuŋ. Kɛ ɣöö riakä thi̱n. Ɛ cäŋ ca riɛk lony bä rɔɔdɛ cuŋ rɔ gɔ̱r piny ɛ party dɛ ɛ campaign mɛn ɛ lat kä bɛ tiw kɛnɛ guäth ɛ kɔ̱kiɛn guic ɛ ba nhɔk. Cɛ rɔ bi cuŋ kɛ ɣöö dualɛ kɛ Salva Kiir Mayardit. Lɛt ni ɣöö ji̱n Salva ram ɛ lo̱k ɛmɔ a nakä. Kɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ nhɔkä ti bakɛ lɔ ti kɔr an puɔ̱nydan Taban bä lɔ ti kɔr la vice president. Bi cu lät ku cu luaar bi lät kɛ lɔcdɛ. Thil ram bi lɛ cuŋ. Kä nɔmɔ jɛn kua lo̱k a citizen South Sudan diaal ci ma nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛ rɔ wa by election dhil la. Kɛ ɣöö ba kuäär ɛ gɛr kɛ kɛ ɣöö mi wä kuäär ɛ ŋa̱c ba ka gɛr kɛ. Ɛ jɛn mɛn ku ɛ la regular election ɛ jɛn la development ɛnɔ. Kɛ ɣöö la kuäär a ŋa̱c ɛn ɣöö by election la. Bɛ ti gɔw la̱t ka mɛn cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cäŋ wee la̱t kɛ run i̱ election thia̱k ba ku lo̱c nyɔk tiɛm ɛ ɣä ram mɛ lɛ development ku progress ɛ gɔaa a nyɔk kɛ muɔc tɛmɛ dɔ̱diɛn bɛ tɛmɛ rɛw bɛ ku lo̱c nyɔk ɛ use. Inɔ. Wec mi thil election thil mi dee la̱t thi̱n ko ɛ jɛn kulɛ jiɛk wecdan ko ɛ Salva ŋa̱c thil ɛ gɔaa wec thi̱n ca kingdom kä jɛ ŋa̱rä kɛ kuak. Cɛ na cɛ kɛ la consider ni kɛ na cɛ lɛl kɛ la ley ti dɔɔr ti kuɔl ɔ lɛt dɔɔr kɛ kömi ci wä guam ji̱ ruɔp ci guɔr kɛn ɣɔk kɛ gbɛ ɣɔk guɔr kɛn mök kɛ ley ti kɔkiɛn cikɛ dee moc lueek tekɛ ni ji̱ nhial cɛ ta̱a̱n te kɛn wen. So dee lan rɔɔd duel kö ci nhial bi jɛ kä cam riŋkiɛn. Ɛ jɛn cɛ ni kɛ ta̱a̱n lɛ Salva Kiir South Sudan kɛ jɛ mɔ lɛl jɛ la wä wec mi ji̱k kɛ wild animal ley dɔaar. Kuɔl nyuur thi̱n kɛn gaat kɛ la ku kɛ lɔ moc shelter kɛn other good thing, good for living. Moc kɛ lɔ ti gɔw kɛ kui̱ ciɛŋä dee ku kɛn South Sudan ku kɛn lɛ ja ku ji̱k lɛ cuuc. Inɔ. Ɛn dee lat yɛn wä yɛn kɔn gɔaa ni wä bi raan duɔr support mi tekɛ luɔt. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö tëëkɛ mi bä lat yɛ kɛ mɛn ci tuɔɔk kä kɔn kɛ politician ta̱a̱n ca kɔn wä describe kɛ jɛ kɛ ja̱ŋ kɛnɛ gua̱n tɛɛr. Ɛ la description dan ca kɔn describe ni wä kɔn nuɔrɛ kɔn nɛy ti nhɔk ni mi jek raan ni baŋ nyuur kä ɛ ci lɛt. Ɛ la ba kam ni ji̱ ja̱ŋ. Ci kɔn a go̱r ni wä ba bi jiɔn raan ni ji̱n ɛ cu moc nɛ ŋi̱i̱ni ni ta̱a̱n dee nɔmɔ jek ɛ köö ben ɛ cua jek ni ciaŋ bɛ cu bi cu lɛn ɛn cɛn bi dee go̱r duɔ̱ɔ̱r. Mɛni ta̱a̱ yɛ dan ɛ tekɛ kɔn kä South Sudan wal mi pay South Sudan bi raar tëëk yio̱w bä. Mi ci wä kut wat ri ca moc ni yi lat la dundɔ nyuur la kool moc ni yi yio̱w ca. Ja̱a̱ŋ thil ram bɛ mi ba moc yio̱w. Moc yi yio̱w kɛ ni tɔr lɛl kä ba yi go̱o̱r lat wat mɔ mi tëëk bɔm bɛ yi go̱o̱r lat bi wä lɛt bi rɔ ci wä kap yio̱w la ji̱n. Kɛ mɛn lɛti. The same to juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn mɔ mi yi wä dhɔr wat mi te buɔ̱m moc ni lat, but mi yi wä dhɔr nuɔ̱ɔ̱r mi te buɔ̱m moc ni yio̱w cɛ moc kɛ lat. Gaŋ jɛ dɔɔr dɔɔr bi wi̱i̱ lat jɛ dɔɔr bi gua̱a̱r dɔɔr ka̱n mi wat. Nɔmɔ ca cu ŋi̱i̱c kä juɔr ɛn ɣöö nuɔɔr a nhɔk kɛn mi jɛ kɛn nyuur kä baaŋ. Köö nɔnɔ ca kɔn cu kak yio̱w, yɔ bi raandan bɛ cu lim mi ber ŋun mi ci kɔn dee kac nhial bi raan lim a bɛ ŋun yio̱w bakɛ wä silent kɛ yio̱w bɛ ben bɛ na moc yio̱w. Cɛn ta̱m mi ji̱n cɛɛt in di̱i̱t ɛ wut mi al Tut Kɛw kä Bul. Tut Kɛw mi ci kɛk in tɛl a Bul ka̱ny kɛny raan kɛny raan jiɛl kɛn riɛɛra. Inɔ kɛn riɛɛra jɛn a cak ni ɣöö di̱i̱t in dan wä lɛl Tut Kɛw ɛn dal ɛ lɔŋ kua̱c lɛ ben ŋa̱c kɛ jɔk. Ɛ di̱i̱t in di̱i̱t dan ɣöö dee kɛn ɛ ram mi cam jɛ mi ni mëë ti na jɛ lap kɛn ɛ bä raar la duɔth ɛ gua̱a̱k kua̱n ba na näk. Bɛ lɔ ben ɛ cɛ ŋa̱c ci na ku li̱w ɛ ci gɔk duɔ̱ɔ̱r ku gɔaa bɛ ta̱a̱n wä lɔ yɔr ŋuɛk bɛ ben jany wi̱c kua̱n nyɔk ram mɔ ku la Tut mäk mi te ci mäk mi dee nɛɛk dee rual ɛ ja̱a̱n nak. Ku rɛ lɔ tɔ̱k. Ɛ kac. Puɔ̱ny ni ku moc nak kɛ yio̱w. I̱ ba kuɛn jek i̱ puɔ̱ny ni kuɛn ca puɔ̱ny ni ɣöö ram bum bum. Mi dee kɛ diit mi diit dat ku diit dan ket kɛ ni ram wääth mi dee duɔl loc wi̱c. Kɛn ram ruëëc mi dee duɔl loc kɛ ruac. Kä cɛ dee dual kɛ mɛ lat. Ɛ jɛn ram mi dee kɛ diit dan ca dee kam ni buɔ̱ny mi duun ɛ mi̱eth mi kulɛ ben köök na la ta̱a̱ jɛr i̱ yɔn cia dee wee ŋäc yɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdun bɛ ben jiök yio̱w ti. Ci diit dee. Duundɛ ɣöö te community dɛ, community mɔ kɛ interest dɛ. Interest community kɛ dɔ̱ i̱ bul i̱ car ni ram mi te yio̱w kɛ kɛ, mi tekɛ kuak mi moc na kuak i̱ jɛ la wɛɛth ɔ kɛ dɔ̱ jɛn ta̱a̱n ku kɛn i̱ yiɛn gua̱a̱rdiɛn tekɛ thi̱n i̱. But kä kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ti cɛn guic ciɛ dɔ̱ da̱a̱ thuɔ̱k. Köön di̱t na di̱t mi dee puɔ̱ny ni ram mi tuur rual. Tuur rual ram mi nhɔk na pa̱ny la moc na kuän kä gaŋ na mi dee na näk. Gaŋ na kɛ ruac, gaŋ na ko̱r. Mi ko̱r ben dee te ko̱r, mi ruac dee ruac, cɛ dee dual. Kä Tut Kɛw ɛn te dual ɛ ruac. Dual ɛ ruac cäŋ kac ni bur raar te i̱ bul duɔl lo̱k ɛn tam, ca lo̱k ɛn mɛ lät ɛmɔ ɛ ja̱ŋ ci te yiëëdä, ciɛ dee luaŋ kɛ lat. Dee pal rɔɔdɛ piny dee bul näk. La wiaa luaŋ ni kɛ ɣöö ji̱n ɛ cu bul cukɛ näk kɛ ɣöö kɛn kula dic tɔ̱ kɔn tin ban kula use in ban näk nuɔ̱ɔ̱rɛ kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p in la Salva Kiir kɔn bin kɛ thil duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ ni cɛ threat ɛ ŋun näk ɛ na, cɛ dee lar kɛ thokdɛ. Ɛ jɛn ɣöö cukɛ näk kɛ nɛɛk kɛ ɣöö ɛn te dic nɛɛk ɛ tɔ̱tɔ̱ kɛn in duɔth la nɛɛk kɛ tɔ̱ kä kɛn bum tɔ̱ kä bɛ tiw. So bi kɔn kɛ use la dec mi wiee wä näk bi kɔn thil dec ba kɔn däk ɛ nuɔɔrä. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ kä nɔmɔ dee lar ɛ ram mi la ni thuɔ̱k, ram mi kɔk ni raan. Ko̱o̱k ɛn raan. But ko̱o̱k pɛl ŋɛ ko̱o̱k naŋ ŋɛ ta̱a̱ lat kuan ɛ ta̱a̱ jɛn. Ci politician ɛ trader. Yɔ ben bɛ wä lim kɛ yio̱w bɛ tha̱a̱ŋ in bɛ wä tɔ̱ dhɔr tin ŋuan kɛn bɛ 25% bɛ wä ka̱ŋ bul bɛ kɛ dɛk ɛ na bi na kiɛt ɛ ɣöö i̱ ci Tut Kɛw ca wut bi thuɔ̱k ɛ kuäär. Ko̱o̱k moc ɛ na kä nak ɛ na. Ɛŋu cɛ gaŋ lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱rä mɔ mɛ moc ɛn na? Ɛŋu cɛ moc ni gaat bul kɛ lät tɔk ɛn diaal kä Jubɛ mɛ kuɔlɛ moc kuɔlɛ ben moc ɛn na nyiŋ ɛmɔ kä dee ram yo̱o̱ lɛr kɛ latdɛ. So nɔmɔ ɛ example kɛl mi ca jɛ kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Ba ram kɛl mi buɔc ba nööŋ ba kulɛ wä duäc na ba kulɛ a ka̱m kɛ yio̱w bɛ kɔn moc kɛ yio̱w banɛ kiɛr ɣöö kɔɔrɛ tëë thuɔ̱k mi lätdɛ. Inɔ ram mi dɔ̱diɛn ɛ Taban Dɛŋ ɛmɛ mɛ kul te nɛy ti kui̱ support. Jɛn bä lät ni the same thing ɛn lat kɛ Tut Kɛw. Taban bä muc la na moc yio̱w. Bɛ jiɛn bɛ ja̱ŋ kɔk guami bi ja̱ŋ ɔ moc yio̱w bɛ yio̱w nööŋ bɛ ben ka̱m. Bɛ ben ka̱m nɛy ni pɛl pɛl ŋäc jɛ dɔ̱ dee mobilization lat dee na cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn ŋa̱c bɛ ben mol kɛ yio̱w ba ci wee Taban cɛ mi gɔaa lat. Inɔ nɛy dee tɔ̱tɔ̱ kɛ cuäär. Mi wä kɔn kɛ thuɔ̱k kɛ cuäär ala kɛ thuɔ̱ɔ̱dun in ji̱ bɛ tiɛɛk kɛ kuëël. Kɛ kuëël kɛ kual kɛn car kɛ ci na wä miɛt kɔn a nak ni bi kɛn kulɛ ben moc kɛ yio̱w bi kulɛ bath bi kulɛ wee dɔ̱ nhɔk kɛn kä ji̱n ba bi näk ni puɔ̱ny ni ji̱ ram moc yio̱w mi ci ja̱a̱ŋ wee nak ji̱ bä dee kɛn ja̱a̱ŋ nööŋ ba i̱ bi näk. Mi ca wee go̱r ni puɔ̱nydu dee kɛn kɔk yio̱w kä dee bi näk. A dee yio̱w tɔ lɔ dɔ̱ŋ ba ŋuath raan dee ben ka̱n ɛ nɛy ti ci näk mi ca mam ji̱ jiɛɛkdu. So nɛy dee tɔ̱tɔ̱ kɛ cuäär ŋi̱th kɛ kual kɛn ŋi̱th nath. Bikɛ ram mi kulɛ wä köök bi kɛn kulɛ ben tëë thuɔ̱k mi lät kɛn. Kä nɛy dee tɔ̱tɔ̱ ka thi̱n bä rɛydan kɔn nɛy tɔ̱ ordinary people ti ram la guic bä wä kä ŋak bä jak ma ŋak mi ŋäc jɛ ram mi bum wi̱cdɛ cɛ car bä gɛ ma ŋak ma gan ma tëë ta̱a̱ dee din ɛ duar bɛ raan wä lat jɔɔr kä ram mi lat mi thuɔ̱k. Ciɛ duar ɛ duar ji̱n ɛ jɛn ɛ yɔ̱ŋ tëë ni pɛlɛ pɛlɛ ku ram mi lɛ wä köök pɛlɛ moc ɛn ɛmɛn ɛ bä wä kɔk ɛ jɛ ma bä kam dur wä lɛ bä kam na lɛl kɛ köök ni nɔmɔ na ma bä kam na gɔaa. But ca gɔaa kä ram mi bum wi̱cdɛ mi köök wä ram mi wä ben wee ram mi wä pɛl i̱ ji̱n ɛ ŋak cɛ i̱ nhɔk. Cɛ ruacdu mɛn lat i̱ cɛ nhɔk ɔ cɛ nhɔk kä cɛ gɔaa i̱ run ram mi bɛ dun ɛ bɛ lat lät i̱ ca nhɔk. Bi ram mɛ jɔc pɛl ni kɛn ɛ nhɔk mëëdan jɛn ram pɛl na moc na kɛ maar mi kɛn rial kɛ gɔaa mi kɛn clean. Bi ram mɛ wee cu nɛ lat bi ram mɛ wee kä mëë jɛn agreement i̱ ca lat. Dee kä mëë jɛn i̱ ŋak wä lat dee mi kɛn luɛŋɛ kä bä loc kä ti bä ŋot ta̱a̱ kä ruacdu mëëdan bi duɔɔr wee tin nyɔk. A connection mi useless. Ɛ la mal mi lat kɛ gua̱n thuk kɛ ca däk. Kɛ ɣöö latkɛ ni ɣöö ram mi te cuɔ̱ŋ exactly ni nhiam nath ram mi te cuɔ̱ŋ ɛ ŋak an ji̱n ŋak ɛ ti̱i̱ kɛ duer. Nɛmɛ cu nyɔk ɛ lät ni kɛ ɣöö ci interest ŋak ci violate.